A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv aac, mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv. Hnamv jienv meih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo mv dauh lungh zaangc Diex se benx buoz-dauh fong nyei Diex. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Zanc naaiv mbuo gorngv dien taux ndau waac, aengx maaih haaix nyungc dongh wuov haih hoic mbuo nyei nyutc zeiv waaic siepv. Ninh mbuo gorngv taux da'faanh mbuo kungx nyanc orv, nyanc orv camv jiex ndaangc, donx donx nyanc, yietc donx yaac nyanc camv nyei nor. Hnangv naaiv nyanc orv camv jiex ndaangc naaic zoux bun mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv nyei ga'naaiv, ga'sie nyei ga'naaiv haih waaic siepv, yaac hoic nyutc zeiv orqc. Weic zuqc ninh a'duqv huv nyei ga'naaiv naaic ninh nyanc camv siou jienv lauh nor, zoux bun mbuo nyei gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv yaac haih waaic. Hnangv naaic nor mangc gaax mbuo nyanc horpc, mv camv jiex ndaangc, mv zoqc jiex ndaangc. Gorngv mbuo mv nyanc yaac mv duqv, weic zuqc sin zaangc qiemx zuqc orv nyei qaqv tengx mbuo. Nyanc camv jiex ndaangc yaac haih hoic zuqc mbuo. Hnangv naaic yiem mbuo ganh oc, oix zuqc dingc, oix zuqc mangc gorngv nyanc mbu'ziex. Haaix nyungc yaac zeiz da'hnangv mbuo gorngv jiex daaih nor, camv jiex ndaangc yaac mv yaauc, zoqc jiex ndaangc yaac mv yaauc, bun ninh yiem zong baan zong hoc se horpc jiex oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Zuov dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tin-dorngh zaangc Diex, hlang jiex njang-laangc nyei hungh. Ninh gengh korv-lienh koi jienv tin-dorngh nyei gaengh. Ganh daaih sienx Ziouv, goiv hnyouv ninh njoux duqv meih, haih diuc daaih haeqv kuonx hnyouv, ganh daaih lorz Ziouv Yesu. Maiv dungx ngaih lauh, haaix dauh gorngv oix duqv njoux, maaih Ziouv nduqc dauh haih mienv nzengc meih nyei zuiz. Tin-dorngh za'gengh nzueic haic, maiv maaih dorngx beic. Ganh deix daaih lorz Njoux Ziouv, dungx zuqc taux nqa'haav laai. Haaix dauh maiv daaih kaux Ziouv Tin-Hungh njoux nor, gengh korv-lienh haic taux Ziouv guon gaengh nyei hnoi. Yie gengh tov mbuo yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv, Ziouv tengx nzauh nzengc meih nyei zuiz, maiv dungx aengx zingh tuix bouh. Tin-dorngh Zaangc Diex dorh ziec cing-nzengc nyei mbuo, njoux duqv yie mbuo leiz ndutv juangc lorz wuov dauh. Ziouv gengh njang jiex yietc liuz yaac maaih hungh lingc, bun mienh taaih meih nyei mbuo gengh dorh ziec Tin-Hungh hnamv mbuo. Haaix dauh meih daaih kaux Ziouv Tin-Hungh njoux nor, gengh korv-lienh haic taux Ziouv guon gaengv nyei hnoi. Yie gengh tov mbuo yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv, Ziouv tengx nzauh nzengc meih nyei zuiz, maiv dungx aengx zingh tuix bouh. Tin-dorngh Zaangc Diex dorh ziec cing-nzengc nyei mbuo, njoux duqv yie mbuo leiz ndutv juangc orv wuov dauh. Ziouv gengh njang jiex yietc liuz yaac maaih hungh lingc, bun mienh taaih meih nyei mbuo gengh dorh ziec Tin-Hungh hnamv mbuo. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux lungh zaangc Diex se benx ndo waac buoz-dauh fongc nyei jauv fai buoz-dauh fongc nyei Ziouv. Mbuo yie gorngv taux buoz-dauh fongc, mbuo ziouc haih jangx benx mv yaauc nyei jauv fai benx waaic nyei sic. Weic zuqc mbuo mienh gorngv taux buoz-dauh fongc se nanv ga'naaiv mv jienv, siou nyaanh mv jienv, yietv duqv nyaanh daaih naaic haiz hnyouv mv henh, oix zuqc lorz dorngx longc nzengc mingh cingx daaih haiz hnyouv kuh yiem. Fai maaih haaix nyungc qiemx zuqc mv qiemx zuqc yaac da'faanh yie maaih nyaanh, yie ziouc oix gaanv jienv maaiz, gaanv jienv zorqv nyaanh longc cuotv mingh aeqv, haiz hnyouv kuh yiem. Naaiv se mbuo gorngv taux buoz-dauh fongc nyei mienh orqc. Mv baac wuov dauh lungh zaangc Diex benx waac mv njapv nyei buoz-dauh fongc nyei Ziouv. Dongh wuov dauh dorn ninh nyei die haaix zanc nyei aapv ninh mbuo japv mba'biei wuov dauh, ninh gorngv ih zanc hlo jienv daaih, mbuo yaac haih hnamv duqv tong. Maaih ziex nyungc dongh waac zoux bun ninh bieqc hnyouv ninh nyei die gauh camv zinh ndaangc. Fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo haiz ganh nyungc. Ih zanc mbuo hlo daaih benx domh mienh, mbuo hnamv nyei jauv aengx ganh nyungc. Zoux bun ninh caux ninh nyei die ih zanc ziangh naaic gauh horpc doic, gauh nongx zinh ndaangc nyei zanc wuov. Ninh nyei die longc nzengc za'eix hnangv haaix nor zoux, cingx daaih haih caux ninh nyei dorn horpc, hnangv haaix nor tengx bun ninh nyei dorn haih bieqc hnyouv gorngv ninh nyei die za'gengh hnamv ninh mbuo. Liuz mbuo gorngv taux buoz-dauh fong fai waac longc zinh nyaanh henv nyei ga'naaiv naaic, se gorngv ei ninh mbuo nyei za'gengh faan cuotv daaih nyei waac naaic, ninh mbuo gorngv mv joux waac se faan daaih gorngv za'gengh maaih hnyouv jangv nyei tengx mienh fai bun mienh wuov nyungc. Longc zinh nyaanh nyei jauv, bun ga'naaiv nyei jauv, ninh se mv zeiz zoux njapv wuov nyungc mienh wuov. Liuz yiem Ging-Sou maaih yietc dauh die yaac hnangv nor, hnyouv jangv, hnyouv longx, ninh mv njapv taux ninh nyei zinh zoih nyei jauv. Se yiem Ging-Sou gorngv taux dorn-faix, dorn-faix dingx laaih nyei jauv wuov, naaiv benx Yesu gorngv nyei waac-beiv. Ninh mbuo gorngv taux mv joux Buoz-dauh fong fai longc zinh nyaanh qiemx fai longc zinh nyaanh henv nyei naaiv se hnangv jangx waac dorn-faix. Ziex nzunc mbuo buatc gorngv dorn-faix zoux nyei jauv se mv horpc. Ninh nyei zuiz fai ninh dorngc nyei jauv se benx ndau waac ninh mv muangx waac liuz ninh zoux mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Mbuo mangc taux mv diuh waac-beiv zoux bun mbuo buatc gorngv lungh zaangc Diex za'gengh hnamv haic baamh mienh, hnamv haic ninh nyei dorn-jueiv, ninh nyei naamh nyouz. Ninh mv dorh haaix nyungc daaih nqenx fai zorqv mbuo pitv dangx. Mbuo ganh fu'jueiv pitv dangx ninh hnangv. Zaangc Diex mv maaih hnoi fai mv maaih ndau waac hnyouv hnamv taux oix pitv mbuo mienh guangc, mv gunv mbuo mienh. Mv diuh gouv yaac bun mbuo buatc gorngv lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh hnamv haic ninh nyei dorn. Mv gunv ninh nyei dorn ndongc haaix zungv mv oix muangx waac, oix lorz jauv biaux ninh die. Mv dauh dorn ninh zorqv ninh ganh nyei buonc, siou-setv, zinh zoih, la'guaih dorh mingh zaaux, zaaux njang nzengc. Mbuo mienh kungx hnangv naaic gorngv taux ninh dorn la'guaih longc zinh nyaanh, longc mv horpc, longc qiemx. Mv baac mbuo aengx daaux nqaang mangc taux ninh nyei die. Ninh nyei die se benx ndau waac maaih hnyouv korv-lienh, maaih hnyouv guangc ninh dorn nyei zuiz, yaac maaih hnyouv jangv haic hnangv nor bun ninh nyei dorn dorh jienv zinh nyaanh mingh zaaux lungh ndiev liuz hnangv nor zaaux guangc. Mv gunv mbuo mangc naaiv nor, mbuo buatc ninh die mv horpc zuqc zorqv zinh nyaanh bun ninh nyei dorn nzengc. Ninh dorn duqv daaih aqv, zinh naaic mv hiuv duqv gorngv zinh nyaanh jaaix, horv jienv mingh, saau jienv mingh aqv, sueih jienv longc, sueih eix zaaux aqv wuov nyungc wuov. Ging-Sou gorngv taux gorngv, mv dauh dorn se ninh nyei dorn-faix, mv dauh die se maaih i dauh dorn. Dorn-hlo caux ninh yiem biauv, dorn-faix wuov dauh caux ninh nyei die tov fai ganh ninh die tov, mv gaengh horpc zuqc tov nyei se zinh nyaanh nyei jauv. Naaiv se benx ndau waac haaix jangx ninh nyei dorn mangc mv buatc gorngv ninh caux ninh nyei die yiem za'gengh ndongc haaix nyei yaauc, ndongc haaix nyei nongx, benx ndongc haaix jaaix nyei ziangh hoc, dongh waac maaih leiz yiem norm biauv, maaih leiz nyanc, maaih leiz nongc, yiem biauv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Ninh mv jangx taux naaiv, ninh kungx oix duqv ninh nyei buonc, liuz aeqv, dorh jienv cuotv mingh sueih ninh ganh oix longc hnangv deix nor sueih ninh wuov nyungc aqv. Ging-Sou gorngv taux gorngv Yesu gorngv nyei waac-beiv, ninh gorngv taux maaih laanh mienh maaih i dauh dorn aqv. Maaih hnoi naaiv ninh dorn-faix ziouc daaih gorngv mbuox ninh nyei die gorngv, Aa die aah, die paaiv bun yie nyei buonc jaa-dingh tov ih zanc bun yie oc. Ninh nyei die ziouc zorqv ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv daaih bun nqoi ninh mbuo i muoz mi'aqv. Ninh daaih tov ninh nyei buonc. Ninh mv buatc gorngv caux ninh die yiem ndongc haaix nyei yaauc. Ninh oix ei ninh ganh nyei eix zoux. Gengh zien mv gunv hnangv haaix nor, zaih dangh nziouv zanc, ninh nyei die zungv daaih oix bun mv deix nyaanh ninh nyei, mv baac ninh mv zuov aqv. Ninh jaax-nziouv lorz bangc ih zanc ninh die corc ziangh jienv corc lunx nyei. Ninh ganh yaac corc se benx houh saeng mienh, ninh ziouc oix longc mv deix nyaanh. Naaiv se haaix jangx bun mbuo buatc gorngv dauh fu'jueiv ninh mv hnamv ninh die, ninh yaac mv taaih ninh die, mv baac ninh die hnamv ninh yaac taaih ninh nyei leiz. Ninh tov nyei, ninh die za'gengh zorqv bun ninh. Ninh kungx ei ninh ganh oix nyei jauv zoux. Ninh mv jangx taux ninh die nyei hnyouv, mv jangx taux gorngv mbuo hnangv nor tov, domh mienh hnangv haaix nor hnamv. Ei ninh mbuo loz-hnoi mienh fai wuov Yiutai Mienh nyei leiz. Domh mienh maaih ga'naaiv, jaa-dingh jaa-ndiev fai siou-setv, zinh zoih nyungc-nyungc, ninh mbuo mbenc daaih liouh jienv fu'jueiv, zuov taux ninh mbuo jiex seix liuz aeqv, mv deix ga'naaiv cingx daaih haih ndortv njiec benx fu'jueiv nyei buonc. Mv baac ih zanc ninh dauh dorn-faix, ninh mv zuov ninh die goux, mv zuov ninh die ndortv ndaangc. Ninh daaih taux ninh ziouc tov aqv. Naaiv se dorngx mv dauh dorn daaih taux daaih mbuox ninh die gorngv, Aa die aah, ih zanc yie oix buo die daic siepv deix, gaanv zorqv nyei buonc bun yie wuov nyungc eix leiz wuov. Haaix jangx ninh gorngv nyei waac naaic hnangv nor zoux wuov nyungc wuov orqc. Dongh nyungc eix leiz naaiv za'gengh benx yietc dauh dorn dongh waac za'gengh mv benx, za'gengh waaic haic nyei dorn. Liuz yaac mv maaih haaix dauh die dongh waac corc ziangh jienv henv nyei zorqv mv deix ga'naaiv bun fu'jueiv. Mv baac mbuo buatc mv dauh die zoux nyei jauv za'gengh mv hnangv ganh dauh, yaac mv ei ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz zoux aqv. Fai se gorngv yie bun liuz meih nor, funx gorngv mv dauh dorn naaic cuotv mingh ziouc, yietv cuotv liuz zuqc mingh taux muotv wuov nyungc waac, mv maaih leiz aengx nzuonx daaih lorz yie, fai taux ziangh hoc mv maaih nyanc aengx daaih tov yie wuov nyungc naaic se mv zeiz aqv. Mv maaih nyungc leiz hnangv nor zoux. Fai se gorngv hnangv nor zoux, laangz zaangc mienh hiuv gorngv mv dauh dorn hnangv nor tov ninh die nor, laangz zaangc mienh haih zorqv la'beiv zoi daic bangc wuov nor hoc mborqv daic duqv nyei. Weic zuqc ninh mv taaih domh mienh, ninh mv taaih ninh die. Mv baac mbuo buatc mv dauh die, ninh mv nongc loz-hnoi nyei leiz. Ninh zorqv zinh nyaanh bun ninh nyei dorn, ninh yaac mv qiex jiez, ninh yaac mv hemx, ninh yaac mv gorngv yietc joux ninh dorn. Mv gunv mbuo buatc ninh dorn maaih hnyouv mauv, zoux sic mv ei leiz, mv zieqv leiz, mv siou leiz, yaac mv taaih ninh. Se gorngv ninh maaih hnyouv oix nipc win, maaih hnyouv oix zoux bun mv dauh dorn zuqc baaic hmien fai jamv ninh dorn nyei maengc nor, ninh maaih leiz zoux nyei. Ei ninh mbuo nyei Yiutai Mienh nyei leiz, ninh mbuo maaih leiz zoux. Mv baac ninh mv zoux. Ninh ziouc se aengx zorqv dongh wuov ninh dorn oix longc nyei zorqv bun ninh dorn mi'aqv. Naaiv se mbuo mangc taux gorngv mv dauh diex za'gengh maaih hnyouv hnamv haic. Liuz aeqv, se gorngv meih caux yie yiem, meih haiz mv buangv hnyouv, mv buangv eix, meih haiz yiem jienv yie naaiv, haiz mv mbienc, yiem biauv meih oix nyanc nyei maaih nyanc, bueix nyei, zuqv nyei yietc zungv yie juang meih nzengc. Bou yaac maaih liuc leiz meih. Nyei mengh yaac daaih dorngx mbuo nyei mengh, mv baac meih corc mv buangv hnyouv. Meih ih zanc oix longc meih nyei buonc. Haaix jangx meih houv bun yie daic nziouv deix, meih oix duqv nyaanh aqv, meih mv oix zuov taux yie gox, zuov taux yie daic. Meih ziouc oix hlorv jienv deix zinh nyaanh cuotv mingh youc lungh ndiev, cuotv mingh saau deic-bung, liuz aqv, ziux meih ganh nyei eix zaaux nzengc. Mv baac mv dauh die sekv-sekv nyei ei ninh dorn tov nyei waac zoux. Ging-Sou gorngv ninh nyei die zorqv ninh nyei mv deix yietc zungv ga'naaiv bun nqoi. Nqa'haav mv lauh hnangv, dauh dorn-faix ziouc dorh jienv ninh nyei buonc cuotv mingh maaic benx nyaanh daaih gapv zunv daaih dorh cuotv mingh deic-bung, hungx jienv go-go nyei dorngx mingh. Sueih ninh aeqv, njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei zaaux, njien-youh nyei nziaauc. Njien-youh mv lauh hnangv, ninh zaaux nyei zinh nyaanh zaaux njang nzengc. Longc gau, yietc norm yaac mv maaih zengc nyei sin aqv. Zungv siangx mv maaih hnaangx nyanc, liuz siangx gan mienh mingh tov mienh nyei dungz siaaux nyanc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc leiz dongh waac mbuo maaih leiz duqv nyei, mv baac mv gaengh taux ziangh hoc mbuo zuqc hiuv duqv zuov, weic zuqc mbuo dauh die ninh daaih maaih hnyouv hnamv mbuo. Ninh maaih nyei nyungc-nyungc ninh oix siou liouh jienv weic bun ninh nyei dorn-jueiv. Se gorngv mbuo huaang oix duqv ndaangc, m'daaih leih mv go m'dauh dorn-faix. Mbuo duqv daaih mbuo mv haih ndaauv mingh wuov douc, mbuo mv haih aengx jaa bun ninh gauh camv. Mbuo hnangv nor longc se gunv zoux gunv zitc jienv mingh, zitc taux ninh njang nzengc, mv maaih yietc norm aqv. Ziouv hiuv nyei, haaix nyungc taux mbuo nyei buoz aeqv, tengx bun mbuo haih duqv longx jienv mingh. Haaix nyungc taux mbuo nyei buoz haih hoic mbuo, jamv mbuo nyei maengc. Weic naaiv, maaih ziex nyungc ih zanc mbuo oix duqv, mv baac Ziouv mv gaengh bun. Mv zeiz gorngv Ziouv yietc liuz mv bun mbuo, mv baac Ziouv zuov ziangh hoc. Mv dauh lungh zaangc Diex ninh maaih ninh ziangh hoc. Ninh hiuv duqv haaix zanc bun yaauc, haaix zanc bun tengx duqv zuqc mbuo, haaix zanc bun liuz aeqv, mbuo gauh yiem duqv lauh ndaauv. Ninh cingx daaih mv gaanv jienv bun. Mbuo tov jiex haaix nyungc nyei fai? Fai ih zanc mbuo tov lungh zaangc Diex bun haaix nyungc mbuo nyei fai? Mbuo daux gaux jouh haaix nyungc? Tov haaix nyungc ninh liuz aeqv, tov daaih ndongc haaix nyei lauh aqv. Mbuo buatc Ziouv dau fai mv gaengh dau, Ziouv bun daaih fai mv gaengh bun. Da'hnangv jiex daaih mbuo gorngv camv nzunc gorngv, Ziouv dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Maaih deix ninh gorngv, aeqv, duqv nyei, ih zanc ninh ziouc bun aqv, siepv nyei, mbuo mv zuqc zuov lauh. Fai maaih deix ninh gorngv, aeqv, duqv nyei, mv baac zuov dangh oc. Mbuo corc zuov jienv nyei fai? Fai maaih deix Ziouv gorngv, aeqv, yie haiz mi'aqv, mv baac mv nyungc nor bun meih mv duqv. Hnangv haaix nor daux gaux, hnangv haaix nor jouh, hnangv haaix nor ceuv, yaac haih sekv-sekv nyei. Mbuo zuqc bieqc hnyouv mv dauh lungh zaangc Diex, ninh za'gengh maaih hnyouv hnamv mbuo. Ninh mv ei mbuo tov nyei bun mbuo. Ninh yaac mv ei mbuo zoux nyei mv benx nyei winh bun mbuo. Weic zuqc Ziouv za'gengh maaih hnyouv ndaauv, maaih hnyouv korv-lienh mbuo baamh mienh, korv-lienh taux ndoqv wuov nyungc wuov, korv-lienh haic mbuo. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc weic mbuo, mv zeiz weic ninh ganh. Ninh se maaih nzoih nzengc nyungc-nyungc, ninh yaac hiuv nzengc nyungc-nyungc. Maanc muotc hnangv haaix nor, yiem ninh buoz-ndiev, ninh bei nzengc, ninh mv zuqc naaic mbuo. Mbuo baamh mienh ziangh daaih hnangv haaix nor, ninh yaac hiuv nzengc. Ninh yietv mangc mbuo mangc tong-longh nzengc, mv maaih haaix norm dorngx bingx duqv mbueiz ninh. Weic naaiv Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc ninh hiuv nyei. Gorngv laanh mienh mv norm hoc, nongc nyungc ga'naaiv gaengh duqv, oix zuqc zuov dangh ndaangc. Da'hnangv mbuo zoux gong mbuo hiuv nyei, haaix norm hoc hnangv haaix nor zoux. Zoux liangx-ndeic nyei mienh mbuo yaac hiuv, mv norm hoc oix zuqc yuang gorn, mv norm hoc oix zuqc mbietv miev, mv norm hoc oix zuqc mingh an buonx, mv norm hoc oix zuqc mingh fuqv deix fai, mv norm hoc naaiv sueih ninh hnangv nor yiem jienv ndaangc fai. Mbuo zoux se mv zeiz weic hoic ga'naaiv. Mbuo zoux se weic bun ga'naaiv haih cuotv duqv nzueic. Hnangv naaic meih mbuo tov nyei mbuo mv duqv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv mv bun mbuo yaac se weic Ziouv hnamv mbuo. Hnangv mbuo maaih deix mbuo zinh nyaanh nyei jauv mv hnangv mienh nor mbienc, naaiv yaac benx Ziouv nyei en. Mbuo ganh hnamv longx deix, se gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh, meih hnamv daaih meih haih hnangv nor hnamv Ziouv nyei fai? Se gorngv meih maaih zinh maaih nyaanh, fu'jueiv oix longc haaix nyungc meih bun haaix nyungc duqv nzengc, meih hnamv daaih dauh fu'jueiv haih diev duqv kouv nyei fai? Ninh haih hiuv duqv gorngv oix zuqc zuov dangh ndaangc nyei fai? Ih jaax fu'jueiv nyanc nyei maaih, hopv nyei maaih, zuqv nyei maaih, zuqv yaac zuqv mv hingh. Nyanc gau haaix nyungc yaac nyanc cuonh aqv, nyanc youx aqv. Hopv nyei oix nyungc haaix nyungc wuom, oix nyungc haaix nyungc setv maaih nzoih nzengc. Mbuo mangc ih zanc nyei fu'jueiv, diev kouv nyei jauv, zoux gong nyei jauv, maaih noic diev nyei hnangv mbuo zinh ndaangc nyei fai? Mbuo tov nyei jauv, maaih deix ninh haih hoic zuqc mbuo. Fu'jueiv maaih ziangh hoc oix zuqc hiuv duqv diev ngorc, diev kouv. Ziouv mv bun mbuo maaih nyaanh, mbuo cingx daaih haih horh norh nyei caux jienv hmuangv doic yiem. Mbuo i hmuangv yaac haih laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh. Maaih jorm maaih namx mbuo lomh nzoih caux jienv siouc. Mv baac se gorngv mbuo maaih nyaanh, mbuo hnamv daaih mbuo nyei m'jangc dorn zanc-zanc oix caux mbuo yiem biauv nyei fai? Aav dangh ninh maaih nyaanh, ninh mv zeiz gorngv oix dorh jienv ninh nyei doic cuotv mingh hopv กาแฟ, ninh mv zeiz gorngv oix dorh jienv ninh doic mingh nyanc don hnaangx. Aav dangh gorngv caux ninh nyei doic mingh mangc janx ndiqv บอล ndiqv hec mbeu. Aav dangh ninh mv zeiz gorngv dorh jienv a'nziaauc doic caux jienv m'jangc dorn doic mingh mangc nangv, mingh mangc janx. Aav dangh ninh mbuo maaih saaix cie, dangh ninh mbuo saaix maaz, aav dangh ninh mbuo maaih ndouv ziex nyungc zinh. Se gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh hnangv nor mbienc, cuotv wuov naaiv mingh, mingh hitv kaeqv biauv yaac maaih zuiz daaih taux gaengh ndaangc zuov jienv. Mv zuov ninh mbuo zungv ngaengv gaengh, nqaux gaengh, heuc meih koi gaengh. Mingh haaix ndau, buoz-zaux mbienc weic zuqc mbuo zinh nyaanh mbienc, daaih dorngx mbuo mbienc nzengc aqv. Mingh haaix ndau auv mv mingh, yie ganh mingh yaac duqv nyei. Mingh maqc deix, mingh camv nzunc deix, yietc nzunc mingh lauh deix. Meih hnamv daaih meih dauh m'jangc dorn meih haih buv duqv wuonv nyei fai? Fai se gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh, m'sieqv dorn yaac mbienc guenx, zanc-zanc zorng, zanc-zanc oix cuotv wuov naaiv, mingh saau guenx, mingh maaiz guenx ga'naaiv, zungv maiv henh hnyouv yiem biauv siouv biauv aqv. Maiv henh hnyouv oix zoux maa, mv oix mangc fu'jueiv. Fu'jueiv mbiutc cuotv mbuo yaac gamh nziex, fu'jueiv nqaiv cuotv mbuo yaac siouc mv duqv. M'sieqv dorn gong yie yaac mv oix zoux, gong-bou muonc yaac haiz guei mv zuqc yie. Oix zuqc lorz mienh daaih tengx, cingv mienh. Mienh yaac mv zeiz haiz hnangv mbuo ganh zanc-zanc yiem wuov nor zoux duqv toux. Aav dangh yie mingh zoux mba'biei, aav dangh yie mingh nzaatv buoz-ndoqv nquaix, aav dangh yie mingh bun Janx tengx yie zoux hmien, tengx yie nanv buoz-zaux. Maaih ziex nyungc bun mbuo cuotv dangh caux auv-jaanx caux sieqv dorn doic mingh mingh douc. Mv zuqc naaiv nyienc nyei mienh bouc mbuo nzueic nyei, gorngv i ziex joux waac daaih daux mbuo, zoux bun mbuo haih hnyouv kuh yiem, hnyouv laangh nzengc. O, ninh mbuo corc nzueic nyei niaa. Mienh haaix zanc yaac oix caux mbuo nziaauc, oix daux mbuo. Mienh zungv maaih hnyouv oix caux mbuo nyei. Mbuo nyei hnyouv lunc mi'aqv, mv zuqc naaiv buatc mbuo nyei nqox yaac haiz mv maaih mueiz. Mbuo dangh janx-dorn yiem biauv zungv mv haih gorngv nyungc waac. Nyiec nyei mienh gorngv waac gauh yaauc. Mbuo nyei m'jangc dorn ninh mbuo caux ninh mbuo gorngv waac naaic haih gorngv i ziex joux, haiz ninh gorngv waac-juotc mbuo yaac lueic oix caux ninh gorngv. Nyiec nyei mienh haih gorngv waac ndongc wuov nyei maaih noic. Haaix zanc muangx ninh gorngv waac yaac hnyouv kuh yiem. Haaix zanc caux ninh mborqv nzaangc yaac haih ndongc wuov nyei maaih mueiz. Zoux mingh zoux daaih hmuangv doic mv zeiz lunc nzengc. Hmuangv doic lunc se mv zeiz dongh mbuo lomh nzoih jiem kouv ga'naanh nyei ziangh hoc. Hmuangv doic lunc fai i hmuangv haih faatv nzaanx nyei yiem se dongh mbuo jiez gorn kuh yiem kuh nyanc, maaih zinh maaih nyaanh, ziouc zorqv zinh nyaanh daaih hietv jienv mbu'ndongx, yiem jienv mbuo wuov ndaangc, nqenx jienv fapv jienv mbuo hmuangv doic, zoux bun mbuo ziang naaic haiz caux mbuo nyei m'jangc dorn yaac mv siouv, caux mbuo nyei m'sieqv dorn yaac haiz mv ndongc nyiec nyei sieqv ndaang. Hnangv naaic mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo maaih nyei nor mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Laengz hnaangx mbuo mv zuqc ngorc donx. Ih jaax hnoi ndongc haaix ga'naanh yaac mv maaih haaix dauh ngorc hnaangx. Ndongc haaix jomc yaac mv maaih haaix dauh zuqv lui-houx huv. Hnangv mbuo zinh ndaangc wuov seix wuov, hnangv mbuo zinh ndaangc loz-hnoi nyei mienh, dongh yie mbuo mv baan fai aengx gauh gox yie mbuo mv baan, kuh kuotv naaic tong nzengc houx naaic mbiev tin mbiev deix mbiev gau zungv nzang mbiev mv duqv. Zuqv gau cueix nzengc, ca'bouc yietv ngamv njiec zungv paetc deix dangh haih huv nyei, haih betc nyei. Heh da'maaih nduqc laengc, cunx faaux cunx njiec, cunx gau jiex nzengc, bieqc gau caaiv haaix nyungc haaix nyungc gangx zaux. Mbuo daaih hnangv nor yiem duqv nyei. Ih jaax hnoi mbuo zuqc ndongc naaic kouv fai? Mbuo mv kouv. Nziex mbuo mangc mienh aengx gauh kuh yiem mbuo, mbuo aengx hanc mienh, maaih hnyouv korv-fiqv mienh aeqv, zorqv gan mingh beiv liuz zoux bun mbuo mingh guaix taux lungh zaangc Diex. Ziouv hiuv nyei mv laanh mienh hnangv nor, mv buonc mienh hnangv nor yiem naaic tengx ninh mbuo hmuangv doic gauh yaauc. Yie gorngv se mv zeiz gorngv mbuo maaih nyei mienh aeqv, mbuo dorngc se mv zeiz, dauh dauh se hnangv nor se mv zeiz orqc. Mv baac gorngv taux maaih camv nyei ndo waac, jiez gorn mv maaih haaix nyungc nyei ziangh hoc i hmuangv hnoi nor juangc jienv yiem, yietv maaih zinh maaih nyaanh daaih mv nzunc aqv, ganh nyungc nzengc mi'aqv. Tov Ziouv tengx mbuo orqc, mv gunv mbuo maaih mbu'ziex mbuo hiuv duqv laengz zingh Ziouv, maaih mbu'ziex mbuo buatc Ziouv nyei en naaiv se gauh yaauc jiex. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.